Ymosodiadau seibr diweddar wedi tanlinellu i ni gyd, dwi'n siŵr, pa mor gwbl hollol greiddiol i wasanaethau cyhoeddus y mae technoleg gwybodaeth ar we. A hefyd pa mor ofnadwy o ryngwladol ydyn nhw. Yr her, wrth gwrs, ydy sicrhau bod y gwasanaethau hyn ar gael ac i bod nhw o safon a bod nhw ar gael yn newis iaith y defnyddwyr a bod defnyddwyr yn wir yn ei defnyddio nhw a bod hynny yn lleol. Bod nhw'n wasanaethau rhyngwladol, wrth gwrs, y lleol sy'n bwysig a bod y defnyddwyr yn ei defnyddio nhw. I drafod hyn, mae gennym ni ddau siaradwr, un o Gymru ac un o Wlad y Basg. Yn gyntaf, bydd Dr Jeremy Evas yn siarad, ac yna mi fydd Raphael Sainz Rothas lleiafrifol yn siarad, ac yna mi gawn 20 munud o gwestiynau ar y diwedd. Felly wrth wrando arnyn nhw, os gwelwch yn dda, meddyliwch am gwestiynau i ni gael trafodaeth ynghylch y thema lle. I ddechrau, Dr Jeremy Evas. Academydd ydy Dr Evas ar hyn o bryd, a hynny yn Ysgol y Gymraeg ym Prifysgol Caerdydd. Cyn hynny, mi fuodd o yn gyfarwyddwr gyda Bwrdd Iaith Gymraeg a Chomisiynydd y Gymraeg, a mi ges i y pleser o gydweithio efo fo yn y ddau le ar brosiectau'n ymwneud â thechnoleg iaith a materion eraill. Ymysg i brif ddiddordebau academaidd o, mae addysgu polisi a chynllunio ieithyddol, lleoleiddio meddalwedd a theori newid ymddygiad, a hynny'n benodol wrth ystyried e-wasanaethau, ac mi wnawn ni glywed rhagor am hynny yn y man. Ar hyn o bryd, mae Jeremy hefyd yn brif ymchwilydd ar brosiect trosglwyddo iaith rhwng cenedlaethau yn y cartref. Darn o waith pwysig iawn, a dwi'n siŵr bod ni'n edrych ymlaen ysglwad be fydd ffrwyth yr ymchwil. Mae Jeremy hefyd ar ei ffordd i borfeydd newydd, a hynny yn y man fel pennaeth hybu'r Gymraeg gyda Llywodraeth Cymru ar gyfnod o secondiad. Felly, heb ragor eiriad, dyma wahodd Jeremy i siarad. Ar ôl Jeremy, mi wnawn ni gyflwyno'r ail siaradwr, a fel dedais i, meddyliwch am gwestiynau. Diolch yn fawr i chi. Diolch ti. Mae llawer ohonoch chi wedi teithio lot i gyrraedd fan hyn, a mae arno i ofn bo fi am ofyn i chi deithio mynd ar daith amgen ac arall gyda fi bore yma. Daith gyntaf yw taith i'r dyfodol. Y dyfodol lle bydd plant hamadroiad yn gweithio yn y gweithle wedi gweithio ys blynydde mawr a chi'n mynd am gyfweliad. Mae un o blant hamadroiad yn cyfweld â chi. Chi'n cael y job. Chi'n mynd i'r swyddfa. Mae'r cyfrifiadur yn Gymraeg. Mae'r cyfweliad wedi bod yn Gymraeg. Mae'r slipio tal yn Gymraeg. Mae'r swyddfa yn ddwyieithog. Chi'n eistedd wrth eich desg. Mae'r ffôn yn Gymraeg. Chi'n mynd i gael cinio. Chi ddim yn ateb eich ffôn pan ych chi ar cinio, ond mae'r ffôn yn canu ac yn cael ei auto-ddargyfeirio i rywun arall sy'n siarad Cymraeg. Dyna ran arwynebol iawn o'r dyfodol dwi'n ei ragweld, lle byddwch chi ddim yn gofod meddwl am y Gymraeg. Lle mae'r Gymraeg yn fater o synwyr cyffredin a lle bydd dim angen cyflwyniad fel hwn yn y dyfodol o gwbl. Ond, dyw materion fel hyn ddim yn synwyr cyffredin, a beth dwi'n gobeithio i ddangos i bod synwyr cyffredin ddim o'r gyffredin a hynny. Felly, cyflwyniad yn Saesneg. Llyfr cyffredin iawn ym myd rhyngweithio cyfrifiadurol bodedynol, HCI, Human Computer Interaction. Un o lyfrau gosod cychwynnol ymwneud technolegol. Be dwi'n gobeithio i ddangos heddi yw nad problemau ieithyddol, yw llawer iawn o broblemau ieithoedd, a bod modd yn ei ddysgu o feysydd eraill. Ond cyn hynny, dwi eisiau i chi wneud ychydig o waith eich hunan. Gwaith meddwl. Felly cwestiwn cyntaf heddi yw, beth yw ffrithiant? Beth yw ffrithiant? Siaradwch gyda'r person drws nesaf i chi, os gwelwch yn dda. Tri deg eiliad, 30 seconds.
10 eiliad. 5 eiliad. Wel, chi'n efydd iawn, diolch yn fawr. Oce, yr ateb yw, dwi ddim yn mynd i ddweud wrthoch chi eto. Dydw i ddim yn mynd i rannu'r ateb gyda chi. Ond mae ffrithiant yn cael ei ddefnyddio yn gynhyrchiol iawn mewn teithiau, mewn trenau sydd yn symud yn gyflym iawn, magnetic, friction, math na o beth, maglev trenau sydd yn mynd yn arbennig o gyflym. Mae tren yn drosiad falle ar gyfer y daith dwi am fynd â chi ar hyddi. A'r daith gyntaf ydy taith y defnyddiwr. A pha mor hawdd, pa mor llyfn mae taith y defnyddiwr o ran defnyddio technoleg yn y Gymraeg. A yw'r daith honno yn un lefn, a yw un hawdd mynd ar ei hyddi, a yw un hawdd defnyddio technoleg yn y Gymraeg. Dyle fe fod yn cael ei gymryd yn ganiatal. Dyle ddim bod rhaid i ni feddwl amdano fe. Don't make me think. Dyna'r egwyddor greiddiol gyntaf. Amser mae rhaid ni feddwl am fynd ar ôl gwasanaeth, dydyn ni ddim yn wneud. Oherwydd na bodau dynol ydyn ni. A un o egwyddorion seicolegol bodau dynol yw bod ni yn satisfaiso. Ddim satisfy, to satisfice. Ni jyst yn gwneud digon o beth sy'n angen. Dyn ni ddim yn mynd i edrych am wasanaethau Cymraeg. Felly, ni wedi clywed sôn am y cynnig rhagweithiol, dyle'r gwasanaethau technolegol gael eu cynnig yn rhagweithiol i chi. Oce, ond taith hynod lyfn dyle fod. Neu llyfn ond bach yn llwm. Geiriau Cymraeg ar goll, Cymraeg ddim mor ddiweddar ar Saesneg, ar wefan, Windows yn Saesneg, Office yn Gymraeg, neu fel arall. Neu ydy yn wath na hynny? Dyna brofiad llawer ohono ni o ddefnyddio gwasanaethau Cymraeg. Ac mewn llawer i faes, mae'r defnydd o wasanaethau Cymraeg gan siaradwyr Cymraeg yn isel iawn. A na i sôn pam nes ymlaen. Mae Comisiynydd y Gymraeg wedi cyhoeddi adroddiad ar hyn. Welsh to follow fyna, dwi wedi anghofio roi'r Gymraeg mewn. Beth mae adroddiad y Comisiynydd yn ei ddweud, a dwi'n mynd i ddefnyddio techneg pedagogaeth arbennig o wael, dwi'n mynd i ddarllen o'r sgrin fan hyn. Mae sawl un o arolwg yn y Comisiynydd wedi dangos bod gorfod aros yn hirach am wasanaethau rhai o'r prif sefydliadau cyhoeddus yng Nghymru os byddant yn defnyddio'r Gymraeg. Roedd profiad o ddefnyddio gwasanaethau ffôn yn aml yn un o orfod aros am gyfnodau hir ac chi'n cael y drifft. Os y'n ni'n gorfod aros, dyn ni ddim yn mynd i ddefnyddio. Ond dyna chi'n gael. Dyna oedd yn dod nôl i fi yn ystod fy 19 mlynedd yn y bwrdd a'r Comisiynydd. Well, nobody's asked for the Welsh Language Service. A mae honno yn gamddealltwriaeth reit sylfaenol o sut mae bodau dynol yn ymateb. Nobody's asked for the Welsh Language Service achos bod cymaint o friction, ffrithiant. Os ych chi moyn defnyddio gwasanaeth yn Gymraeg, mae rhaid chi mynd drwy gymaint o hoops, drwy gymaint o drafferth, byddwch chi'n neud drwy'r dydd bob dydd. Mae pobl yn nodio. Dwi'n amlwg wedi cael rhywbeth yn iawn fan hyn. Mae ffrithiant yn dod o economic, friction costs. Dwi pobl ddim eisiau gwario'r costau hynny. Mae pobl eisiau bywyd hawdd, satisficing, just wneud digon. Mae'n wneud ffurflen dreth yn ddigon o boen fel mae hi. Mae'n wneud ffurflen dreth yn Gymraeg yn boen. Mae trio ffindo ffurflen dreth yn Gymraeg yn fwy o boen. Mae deall y ffurflen dreth os nad yw'r cyfieithiad yn iawn yn fwy o boen. A hefyd, mae'n defaulto i'r Saesneg bob tro ti'n mynd nôl iddo fe. Friction. Maglev cat encounters friction. Amser i chi'n bwrw ffrithiant, chi'n stopio. A'r diedd yw, efallai beio siaradwyr Cymraeg yn beidio gofyn, beidio mynd ar ôl beidio am mynnu. Ond fel wedes i, byddwn ni'n neud na drwy'r dydd bob dydd. Felly ni'n cael ymgyrchoedd fel hon, sydd wedi olygu'n dda iawn, lot o feddwl wedi mynd mewn iddo fe, ond falle bod pryd hynny, oedd e ddim yn adlewyrchu meddwl diweddara oedd ar gael ym myd newid ymddygiad a seicoleg ymddygiad. Felly, mae Rodri yn siarad Cymraeg, newydd gymryd neu newydd sefyll i brawf gyrru yn Saesneg. Mae modd i chi wneud e. Ffôn XXX, mae gennych chi ddewis. Ond rhoi'r cyfrifoldeb ar yr unigolyn
mae hynny yn ei wneud. A dyw hwnna ddim ychwaith yn mynd yn unol â'r meddwl diweddara y myd Saesneg, myd newid ymddygiad. Nobody's asked for the Welsh language service, so let's tell him. Let's tell him it exists. Yn anffodus, mae codi ymwybyddiaeth, dyw e ddim peithiol iawn, just dweud, heb bod mesurau eraill yn cael eu cymryd hefyd. Felly, behavioural economists posit that believing that information leads to action is one of the 10 most common mistakes in behavioural changing techniques. Dyw dweud wrth rhywun bod rhywbeth ar gael ddim yn ddigon. Felly, ymwybyddiaeth o gyfleoedd i ddefnyddio'r Gymraeg, neu, ar gyfer sefydliadau sydd yn ei darparu nhw, bach yn fwy o addysg ynghylch mae ei darparu nhw yn y ffordd sydd fwy tebygol o wneud iddyn nhw gael eu cynnig. Nawr, wedes i bod na lawer i'w cynnig gan feysydd eraill. Da ni wedi cael HCI, Human Computer Interaction, nawr mae gyda ni newid ymddygiad, Mindspace. I'r sawl o'n chi sydd wedi gweld y darn hwn o'r cyflwyniad o'r blaen, allai'ch sicrhau chi fe fydd yn cael ei ymddeol diwedd Mehefin. Dwi wedi gwneud y cynifer o weithiau. Mnemonic gan swyddfa'r cabinet wedi cael ei symleiddio i fframwaith East. East, is it easy? No. Dyw defnyddio gwasanaethau Cymraeg ddim yn hawdd lot o'r amser. Is it attractive? Well, is it timely? Friction? Ydy yn mynd i gymryd mwy o amser? And is it social? So make it easy. Harness the power of defaults. Mae llawer iawn o wasanaethau Cymraeg wedi ei rhagosod i'r Saesneg, sy'n golygu bod mwy o clics. Reduce the hassle factor. Mae'n hassle llyd i ddefnyddio gwasanaethau Cymraeg lot o'r amser. A minne yn sylweddoli bod angen sbectol arna i bellach, felly wneud y neges yn syml. Mae hwnna'n ffordd dda i gwneud ti. Ti dal yn splash i hwnna. Ti dal yn splash i hwnna. Da iawn Cyngor Caerdydd. Ond dwi'n meddwl bod angen i ni fyreinio yn dealltwriaeth o sut mae bod y dynol yn byw. Ac yn meddwl. Mae'r meddwl, nid jyst mewn gwasanaethau Cymraeg ar y llaw, mewn llawer o wasanaethau cyhoeddus a phreifaat. Mae e yn cael ei seilio ar fodel homo economicus, lle na i bwyso a mesur yr holl opsiynau sydd ar gael i fi. Rwy fi yn siarad Cymraeg, rwy fi am wneud wasanaeth X yn Gymraeg, mae 10 bottom dy fi wasgu. Forget it. Mewn gwirionedd, mae'r meddwl yn fwy cymleth o dipyn. A sleidiau swyddfa'r cabinet ydy rhain ar gyfer newid ymddygiad. Mae lot fawr o wahanol bwysau ar bobl. Be mae pobl eraill yn ei feddwl? Be chi wedi clywed am y Gymraeg yn eich teulu? Beth yw'ch hunan hyder? Self-efficacy theory. Pob math o wahanol ddylanwadau ar unigolyn ar y foment honno lle bydden nhw yn dewis, neu ddim yn dewis, mynd ar ôl gwasanaeth yn Gymraeg. Dyma ychydig yn rhagor. A dwi'n mynd i wizio drwy rhain, ond falle gallwn ni drafod yr rhain yn cwestiynau nes ymlaen. Ond mae modd defnyddio hyn bydd defnydd o'r Gymraeg yn y gweithle yng nghyd-destun y gynhadledd hon, a hefyd o ran pob agwedd ar wasanaethau a bethau amgen yn y Gymraeg. Inside the Nudge Unit, llyfr bach yn airport pulpy ond diddorol hynny, ynglyn â newid ymddygiad, a sut mae newidiadau bach yn gallu gwneud gwahaniaeth mawr. Enghraifft, rhywbeth off top ym mhen ni, mae'r dechnoleg i wneud hyn yn bodoli ers 20 mlynedd gyda llaw, group policy. Mae sefydliadau i fod i gasglu gwybodaeth ynglyn â phwy sy'n siarad Cymraeg na. Mae hynny ar systemau cyfrifiadurol. Mae systemau cyfrifiadurol ar gael yn Gymraeg. Ergo, newn ni ragosod systemau cyfrifiadurol pawb i'r Gymraeg. Mae'r dechnoleg yn bodoli i wneud hynny, gellid i wneud efori. Ond gallwch chi fetio eich doler gwaelod bod yna ystyriaethau eraill ynglyn â hynny. Y gamp yw gadael opsiwn i bobl optio mas. Defnydd o'r yngwyneb Cymraeg, arolwg, Comisiynydd y Gymraeg yw hon, dwi ddim wedi rhoi ffynhonnell mewn, sori, bad academic. Prin iawn yw'r bobl sydd yn defnyddio'r dechnoleg yn y Gymraeg.
Ond mae yna lawer o friction cyn bod ni'n cyrraedd rhyngwyneb yn Gymraeg. Mae yna lawer o ffactorau eraill. A ffactorau seicolegol, a dyma daeth yn ôl i gyfnod bwrdd yr iaith Gymraeg, lle wnaethon ni weithio ar hyn a chael cyfres o beth. Myth un yw bod nhw'n rhydd, pobl yn meddwl bod e'n costio mwy. Myth 2, bod defnyddio y peth yn rhy anodd yn y Gymraeg. Rhyfeddol, faint o bobl ddwedodd hynny cyn bod nhw'n gweld y rhyngwyneb Gymraeg. Mae'n dangos beth yw'r expectancy effects yn y Gymru ddwyieithog, ddihyder sydd ohoni. Myth 4 yw bod fi'n gallu cyfri a gadael myth 3 mas. Allwn ni ddim defnyddio technoleg yn Gymraeg. Mae hon yn bryder wirioneddol i bobl mewn sefydliadau mawr. Ond, fel dwi wedi bod yn gweud, ers 3 blynedd ar 10, mae pob peth yn yr un lle yn y fersiwn Gymraeg. Myth 5. I ni ddwyieithog fan hyn, neu dyw dad ddim yn siarad Cymraeg. Ond dyw hwnna, beth fi'n gweud yw bod yna rwystyr yn cael ei creu yn seicolegol a does yna ddim rheswm iddyn nhw fod, ond dyw pobl ddim yn gweithredu yn rhesymegol. Dyw homo economicus ddim yn bodoli yn hyd-destun yr economeg ymddygiadol ieithyddol hon. Mi oedd hynny'n wir, ond dim ond am tua blwyddyn. Felly mae BBC, Prifysgol Caerdydd, Prifysgol Aberystwyth, Llywodraeth Cymru, Cynulliau Cenedlaethol Cymru, mae gyd ar eu rhwydweithio nhw. Ond beta i bod dim lot o bobl yn ei defnyddio nhw, achos mae hynny yn cael ei effeithio gan yr union bwynt lle mae'r yngweithio cychwynnol rhwng y bod dynol a'r system gyfrifiadurol. A thu hwnt i sgôp y cyflwyniad hwn y bore yma, pobl yn meddwl bod eu Cymraeg nhw ddim yn ddigon da, am bod nhw ddim yn deall eu termau, unwaith eto byth cyn iddyn nhw weld y cyfieithiad. Right, trysymau, ymwybyddiaeth problemau, la. Okay. Dyw ymwybyddiaeth o wasanaeth neu ryngwyneb yn Gymraeg ddim yn arwain at y defnydd ono fe. Mae problemau gosod, mae'n anodd iawn deall sut mae Cymreigio peiriant PC, ond pan fydd e wedi wneud, mae'n hawdd iawn. A gallwn ni ddisgrifio, ond dwi ddim yn mynd i. Hyder wrth ddefnyddio technoleg, hyder mewn ansawdd defnyddiaeth personol, hunan gred o ran gallu i ddeall pethau cymleth a gweinyddu'r system. Ond yn fwy na hynny, dyma ni wir yn mynd i fyd seicoleg nawr. Status quo bias, present bias. Dyn ni ddim yn hoffi newid. Dyn ni wedi defnyddio technoleg na pa wasanaeth bynnag yn Saesneg yn ddigon hapus i chyfod iawn ys blynydde, dyn ni ddim eisiau newid, achos beth ni gael o ddefnyddio mewn Gymraeg ond na i ddim deall o, na, help. Hynny yng nghyd-destun agweddau arbennig o gadarnhaol bron iawn bob man tuag at y Gymraeg. Felly mae yna fwlch rhwng agweddau a defnydd. Values action gap, a nid dyna'r unig maes lle i ni'n gweld hwn, dim o gwbl. Felly, be wnaethon ni yn y bwrdd blynydde mawr yn ôl oedd trio mynd i'r afel o'r problemau hyder hynny a defnyddio cwmnïau i fynd mas i osod y rhyngwynebau Cymraeg i Microsoft Office 2003 Windows XP fel yr oedd yn y bryd hynny. A mae yna sawl adroddiad ar archif o wef yn y bwrdd ynglyn â hynny. Ond dwi ddim yn meddwl bod e'n rhesymol disgwyl i'r wladwriaeth dal i fynd i ysgol, cartre, gweithle pawb a gosod y rhyngwynebau Cymraeg. Felly mae eisiau gwneud rhywbeth gyda gneithurwyr y meddalwedd eu hunan. A dyna lle dyn ni'n dod i'r darn hynod wych o ymchwil hwn sydd ar gael am y swm o 69 pint gyda fi ar stondin mas fyna. Evas a Cynliff 2016. Felly dyma ni yn gwneud ymchwil gyda chant a hanner o siaradwyr Cymraeg rhugl. A'n gofyn iddyn nhw be fydde'n neud iddyn nhw, neu beth oedden nhw'n meddwl bydde'n neud i bobl eraill, ddefnyddio rhyngwynebau yn y Gymraeg. A defnyddio gwefannau yn y lle cyntaf. A nathon ni greu gwefan Prifysgol Ffug, Prifysgol Abertaff. A dwi ddim yn mynd i ddangos hwnna i chi heddi, be dwi yn mynd i ddangos ydy be wnaethon ni wneud ar gyfer Cashpoint. A dyma ni yn cymhwyso damcaniaeth Mindspace, mae rhaid i fynd draw fan hyn ar yn ofn, i
ddangos i chi beth i nhw. Mae'r Gymraeg a'r Saesneg yn yr un lle bob tro. Dyw hwnna ddim yn newid. Ond mae yna wahaniaeth rhwng y gwahanol luniau. Cash point yw'r ein i gyd. Which language do you require? Pa iaith hoffech chi defnyddio? English, Cymraeg gyda bythodyn iaith gwaith. Which language do you require? Mae Sian ym Mangor newydd ddewis y Gymraeg bob amser. Aw newch chi, da iawn Sian. Social norming, neu falle role model effect yw hwnna. Carwch eich iaith, defnyddiwch eich Cymraeg, cys. Falle dechrau mynd i'r afel a affect, emotion. Felly, coerced choice, bob tro, mae rhaid dewis. Cofiwch, dyw'r rhan fwy o peiriannau arian Cymru ddim fel na. Ond, beth sy'n nesaf? Byddwch yn ymwybodol bod gwasanaeth Cymraeg hwn yn cael ei adolygu. Loss aversion theory. I ni yn casau colli pethau yn fwy na ni'n hoffi cael nhw yn y lle cyntaf fel bod y dynol. A pa iaith hoffech ei defnyddio? Oce, dyn ni ddim yn hoffi cael ein bygwth. O bydded i'r hen iaith barhau, defnyddiwch eich Cymraeg, eich iaith, eich dewis. Mae Rhys ym Mangor newydd ddewis y Gymraeg, aw newch chi. Felly, gwahanol fathau o ymyrraeth. Eich iaith, eich dewis. O'n i'n ffind hwnna bach yn passive-aggressive i hun, bod yn onest. Social norming effect, role model effect, straight out threat. Mae'n peiriannau arian wedi cael ei defnyddio yn Gymraeg 2703 o weithiau. Dyw'r ffigur ddim yn golygu dim byd, ond be mae hwn i fod i'w ddangos ydy bod lot o bobl yn ei ddefnyddio fe. Ergo, mae'n ymddygiad normal. Ond dyw e ddim. Dyn ni'n gwybod hynny. Dyw lot o bobl ddim yn ei defnyddio nhw. Byddwn ni'n meddwl bod mwy o bobl yn defnyddio peiriannau parod yn Gymraeg na gwasanaethau eraill. Ond gan i weld, be fod y Saunders Lewis yn ei wneud? What would Jack Bauer do? Ond i dwi'n bryd defnyddio'ch Cymraeg. Sorry, Saunders. Dyma ni nôl. Dod i ddiwedd y peth. Dychmygwch y sefyllfa ganlynol. Chi newydd brynu cyfrifiadur newydd a mae'r blwc deialog canlynol yn ymddangos. Mae'n gwybod bod chi yng Nghymru. Mae'n gwybod bod Cymru'n ddwyieithog. Mae'n gwybod bod gwahanol bobl gyda gwahanol alluoedd iaith yn yr un lle, gweithle, tŷ. Mae'n coerced choice mechanism. Nawr, mae 80% yn dweud y byddwn nhw'n ei ddefnyddio fe bryd ni. O ddefnyddio'r math hyn o ymyriad yn gwasanaethau cyhoeddus cyfrifiadurol, dwi'n siŵr y gallen ni gynyddu'r defnydd. Ond mewn gwirionedd, na i symud ymlaen, mewn gwirionedd, mae yna ddywediad yn myd theori rheolaethol, sef low-hanging fruit. Mae pob peth dwi'n newydd i ddisgrifio yn eitha hawdd i wneud mewn gwirionedd, yn eitha hawdd. Manipuleiddio rhyngwyneb, manipuleiddio system rheoli cynnwys, manipuleiddio sut mae'r dewis iaith yn cael ei gynnig yn y lle cyntaf. Ond beth sy'n dod ar ôl y pethau hawdd hynny? Oes rhaid ni fynd i'r afel a phethau mewn ffordd wahanol. Os rhaid i ni edrych i bethau fel evil by design, design with intent, seductive design. Dwi'n meddwl bod. Dyw e ddim i'w weld yn ddigon clir ar hyn o bryd yn y gwasanaethau Cymraeg cyfrifiadurol sy'n cael ei cynnig. Ac dwi'n mynd i stopio fyna, achos bod golau coch ymlaen ers tua 3 munud, so na i gymryd cwestiynau ar ôl y siaradwr nesaf. Diolch yn fawr.